เอาญาติโยมเตรียมกราบหลวงพ่อเตรียมครับกราบกราบกราบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ I've been asked to speak to you in English, which is a bit of a relief because my Thai isn't very good. But I'm very well aware that for many of you who can't understand English, this is going to be a bit of a drag. When I first came to Thailand, of course, I couldn't speak Thai at all. Nowadays, I can to some extent, but I'm very, very shy of my Thai. It's so poor that I'm very shy of speaking Thai. But when I first came here, my sort of introduction was 3 nights sitting up at Tam Sang Pet, listening to hours and hours of Dhammatesana, not one word of which I could understand. And I reckon I must have sat through thousands of hours of Thai Dhammatesana that I couldn't understand at all. So you have my sympathy, those of you who are going to sit through this and not understand me. And it's one of my great regrets that my Thai never really progressed. But of course, it's because I have spent most of my monastic life back in England. In 1977, Luang Por Chah was invited to London, and Ajahn Sumedho and myself went with him. And for me, it was a very exciting event, really, because we were going to stay at the Hamster Buddhist Vihara, where I had first discovered Buddhism. That's where I first went to try and practice meditation. And when I was a student, I lived just down the road, in the same road, in fact, in my little bed sit. And so it was an area that was well known to me. I'd lived there for many years. And it was a great pleasure to be able to go there with Luang Por Chah for, we thought, 2 months. And then we were supposed to be coming back for the Pansa. But I can't remember exactly now, but about 2 weeks into our stay, maybe less than 2 weeks, Luang Por Chah called Ajahn Sumedho and I to his room and announced that he'd decided that he, of course, would have to come back to Thailand before Pansa, but we would stay. I was quite pleased. I don't think Ajahn Sumedho was quite so pleased, but I was quite thrilled, really, because I felt quite a strong commitment to helping to make Buddhasasana, and particularly Buddhist meditation, available to people back in England. I felt that already I'd benefited a lot from my encounter with Buddhism, and I wanted to make this available to other people. So, of course, it took a long time then before I had the chance to come back to Thailand, and I've spent the last
nearly 40 years back in England. Before that, I lived here in Thailand. I had 6 years here in Thailand. And I want to say, it was a marvelous thing to be able to come here. No one asked me to come. No one invited me. I came uninvited. And yet people here were amazingly kind and generous and allowed me to stay. And not only that, supported me and enabled me to practice here and to be a monk here. And, I've often thought back on that. It was a tremendously kind and generous thing to do, to welcome people like me. It was not only me, other monks, other Pratfarang turned up as well. And we were able to be here and to practice and to benefit. And all through the kindness and generosity of people here. I sometimes reflect that I've had a very fortunate life. I've had quite a varied life. But I've been very lucky in my life to have encountered some remarkable people. And remarkable people who I've worked with, not just known, but worked with and lived with. And obviously one of the most remarkable was Luang Por Chah. When I came here, he wasn't terribly well known, certainly not well known outside of this area. But there'd been a monk in England who came from Ubon, and he told me that this was the place to come to. And then later on, when I was in Bangkok, I just arrived in Bangkok and I became a novice in Bangkok. I happened to meet an old friend of mine who'd come out here before. And he said to me, if you want to be a real monk, there's only one place to go, Wat Pa Pong. So what can you do after that? If they say that's the only place to go if you want to be a real monk, you can't go anywhere else, can you? So I came here. And it was, I have to say, a pretty difficult time for me. But I could see the benefit. I felt at first, and I didn't intend the pun at the time, that I was coming into a concentration camp. But I eventually did see there was benefit to this. And so I stuck it out. But I've been told since that the monks at the time thought he wouldn't last. That's what they said. They didn't think I was going to last. But many of those who said that didn't last. And I'm still here. Anyway, I just heard in the previous Dhamma Desana talk about Uttun, about endurance. Well, Luang Por Chah, of course, taught that a lot. And by gum, if you wanted to be here, you had to learn how to endure. I mean, just sitting through long hours of Dhamma Desana you couldn't understand was a practice of endurance in itself. And to live here, I mean, nowadays it looks pretty cushy to me. I remember Luang Por Chah telling us how hard it had been in the old days. And now I'm saying the same kind of thing. But it was much more difficult, I think, than monks have it now. Difficult because there wasn't so much food, there wasn't the same kind of support that people have now, and generally speaking, we live in much more prosperous times than in the past. And that's good to see. The trouble is, it does make people a bit soft. And that's a disadvantage. And you really, if you want to progress as a monk and progress with this practice, you need to toughen up. Because it's important to be able to look at yourself thoroughly and to be prepared to go through
the painful and the difficult bits, because really that's where you learn the most. I often say to younger people and young monks when I'm advising them and they're going through their difficulties, as inevitably they will, that you won't ever want to go through that again, but you'll be glad you have been through it, because that's where you've learned something and you've been enriched by that difficult experience. So I'm quite glad now that I had to go through those difficulties. I don't want to go through them again. I'm at an age now when I feel I can allow myself a little comfort. But I'm glad that I did have the chance to come here and to go through those difficult times. These are the comforts we get now. When from time to time, back in England, people ask me how I came to be a Buddhist monk. And I think they ask that question partly because they can see I'm not exactly young anymore, and they realize that many years ago there wasn't much Buddhism available in the West. So how come back then you took an interest in Buddhism, and even to the extent of becoming a Buddhist monk? So I get drawn into talking a bit about my past, and I don't really, in a way, approve of talking about oneself and talking about one's past, but that's inevitably what happens. And when they hear that before becoming a monk I was an actor for several years, then they think this was an extraordinary change. But you see, it wasn't really, because certain kinds of actors anyway are taught to explore the mind, to explore one's emotions, to, in a sense, because one is portraying other characters, one is drawn into looking very carefully at oneself. And when you come to meditation, this is what you're doing. You're looking into your mind, and you're beginning to come to terms with certain things about yourself. We were taught, back in those days, when I was an actor, to ask certain questions. And to ask questions like, what is this person trying to do? And that isn't very different from looking at or asking the question, what are you desiring? What are you craving for? And this leads us, of course, to what the Buddha taught, that craving, desire, is in effect fueling our lives and the immediate source of our suffering. So it's an important connection. And I think it's important too to be able to ask questions. When you ask questions of yourself, then as you look for the answers, it kind of sharpens your mind. And I do think that when you come to a place like this, whether you come here to ordain as a monk or you come here to practice, the question you should ask yourself when you come in here is, what am I trying to do? You come here to do what? If you ask yourself that question and you look for the answer, it will sharpen what you do. It sharpens your action. You know, you can come here without any very clear intent. But if you ask that question, it sharpens up what you do while you're here. So the immediate answer to that question might be that you've come here to train your mind. So, all right, you've come in here to do something about the state of your mind.
So then you might ask yourself the question, well, how am I going to go about this? If you ask that question of yourself, then immediately it sharpens what you do next, the actual practice that you do, what you concentrate on, or how you develop your concentration. And I think it's important because to ask these questions, because otherwise we can be quite vague about what we do. And if we're a bit vague and we're not very careful, not very precise, then we don't get very far. And the point of our practice is that we do try and develop. That's why you've come here, to develop. And we all of us, because we're stuck with this business of life and the problem of life, we do need to do something about it. We do need to try and develop ourselves. And within the Buddhasasana, we have a very remarkable way of going about that development. So we ask ourselves, what are we here for? We're here to develop our minds. We're here to make some progress. And how are we going to go about it? We're going to go about it by sitting in silence, by being as still as we can, by holding our minds still. And that, on the face of it, seems a very simple thing to do. I remember many years ago when I first became interested in Buddhism, and I went to a rather well-known Tibetan temple. And I met a fellow there who was really quite disappointed. He'd obviously come to this Tibetan place expecting something really exotic. And what had they done? They told him to watch his breath, which seemed to him so boring and uninteresting and not at all as attractive as he expected the practice to be. So, at the outset, to watch your breath seems a very simple and mundane thing. And then when you try to do it, what do you discover? You discover that you don't have that much control over your mind, and that to do this very simple exercise is really quite difficult. But this is how, by and by, we have the chance to develop ourselves. And this practice, this whole practice of development, is really quite a simple and straightforward affair. This was part of the genius of Luang Por Chah. You can go to some places where it's all very complicated, and you have to learn this and you have to learn that. But here, it was always very straightforward. The practice of the Vinaya was quite straightforward. We didn't have many books. We didn't know the complexities, and we didn't need them. We had a very straightforward, Luang Por Chah had a very straightforward approach, which worked. It enabled us to watch ourselves, to develop our minds, to improve. And that's the whole point of all this, to get better and to deal with this problem of suffering. Buddhism gives us this chance, and it's a great opportunity. And I really recommend you all to do your utmost to take this chance, to take this opportunity, and to keep it simple, straightforward, and to not lose sight of what you're trying to do. I was talking to some people yesterday. They wanted to know a little bit about Luang Por Chah. People always want to know what was special, what was different about him. I wanted to know that when I first came up here. I couldn't quite get it, because people were saying he's remarkable and unusual and all that. And at first I couldn't quite get it. And it took me a while of observing him to really begin to warm to him and to understand his appeal. He was obviously a very kind man. He was also quite uncompromising. His principles were very sound, and he didn't budge. He taught from experience, from his own experience, and he pointed at constantly the experience that we all have.
I used to watch him sometimes when we sat under his kuti. He'd sit there all day. People from all over Thailand would come here. There was a constant procession of people coming from the gate down there to walk across to his kuti. His kuti was the focal point of this temple. And he'd sit there patiently talking to people. And, people would come there wanting to sit in front of the great man, and they didn't have any great profound questions or anything like that. And a lot of it was mundane chit-chat and gossip. And he sat through it, and I can tell you, having to wait on him sometimes was really grueling, sitting there in the heat, listening to all this rubbish, and doing your best to fan him and to be there in case he needed anything. But he sat patiently through this. But every so often, those people in front of him would open up. Something would be said, and then he was in, like a master swordsman, touching that point, that experience, that mistake, that kilate that those people were exposing, teaching them the source of their suffering there. And that was a remarkable thing. I watched that. And I learned from it. And of course I apply it myself. Or at least I try to. I don't pretend to be as good at it as he was. But I do my bit. For most of my time in England, my sort of speciality has been teaching Buddhism in the prisons. And I go to prison. I sometimes wake people up by saying, I'm the monk who goes to prison 3 times a week. It's more than that sometimes. Luckily they let me out. But I've been doing this for nearly 40 years. And although I'm not terribly well known, generally speaking, in England, I'm quite well known in the prisons. And some of the most infamous criminals and gangsters in the country know me quite well. People ask me about teaching Buddhism in the prisons. And I have to say that it's a lot easier teaching Buddhism in the prisons than elsewhere. When we were in England with Luang Por Chah, I took him one weekend to visit my parents. And we went out that afternoon and visited a relative. And it was a Sunday. So it was a very traditional English Sunday afternoon. And while we were there, tea was served. So Luang Por Chah and I sat at one end of the room. And at the other end of the room, the lay people were sitting there having their afternoon tea and chatting away, and the cups of tea were clinking, and Luang Por Chah and I were just sitting patiently at the other end of the room. And after a little while, he nudged me in the ribs and said to me, "Ask them if they suffer." And my heart sank. And I was just trying to think of a way of sort of getting out of this. And I looked up, and the room had gone silent. The clinking of the cups had stopped. And they were all sort of sat there with the teacups poised. They'd seen or heard that the great man had said something, and they wanted to know what it was. So I was trapped. And I had to say, well, he wants to know if you suffer. Well, it wasn't the sort of thing to say at a Sunday afternoon tea party, I can tell you. And they just plainly didn't understand it at all. And I had to say to Luang Por Chah, "Mai khao jai, you're mai khao jai." And that's how it is with people who are reasonably comfortable. You ask them about their suffering, and they will deny that they suffer. They say, "We don't suffer." I remember once
a group of people in front of me. They'd come interested in meditation. One woman had clearly come along just with her friends, not particularly interested. And I'd been talking about suffering, and she said, I don't suffer, I don't know what you're talking about. So I said to her, well, do you ever catch cold? Yes, she said. I said, do you ever cry? Yes, she said. I said, do you ever get upset? Yes, she said. I said, do you ever have any aches and pains? Yes, she said. And I went on like this for as long as I could keep going. And each time she said yes. And at the end of it I said, and you suffer? No. What do you do? But in the prisons it's different. Because in the prisons, people are deprived of their liberty. And that's the most dreadful thing. You think about it. You imagine that if all these doors were shut suddenly and you were told you're not going home, you can't go home. I've heard when people have been arrested sometimes they say, well, you know, I've got to feed my child. I've got to feed the cat. I've got to do this. You can't do it. You're not going home. That's it. And you're not going home for 20 years. Imagine what that feels like. And you want to go and see your child. You want to go and visit your family, your mother or your father. You can't. You can't do anything. You are imprisoned. And prisons, generally speaking, certainly in the West, certainly in England, physically they're not too bad. The roofs don't usually leak. They get 3 meals a day. It may not be exactly cordon bleu, but it's food. People don't starve. It's relatively warm in winter. They're not homeless, but they'll still say they suffer. Now, why do you suffer? You suffer not because of the building, not because of the place. You suffer because you don't want to be here. You suffer because you want to be somewhere else. Why do you suffer? You suffer because of kilet tanha. That's why you suffer. And they can see that. It's very easy to point to that, to the source of the suffering. Not only to suffering, but to the source of it. So in many respects, it's much easier to teach Buddhism in the prisons than it is to ordinary, middle-class, comfortable, relatively well-off people. I have some great conversations with people in prison. And believe you me, even men who are, outwardly pretty tough and have done some pretty bad things, cry. They cry when they're imprisoned. They cry when they get the news that their wife has left them. She's got fed up. She can't wait any longer. She doesn't want to hang about visiting a prison for 25 years. And they cry. Grown men. And they cry because of loss. They cry because of tanha, craving and attachment. And that they can see. And they can see it much more easily than many people who have everything they want and who lead a comfortable life. But even the people, and some of you may be here, who lead a comfortable life, actually you still suffer. You're just not waking up to it. And it's time you did, if you haven't. And you have to wake up to it to be free of it and to do something about it. And to answer that question when you come in here, what have I come here for? What am I going to do here? This place
is a remarkable place. It's a remarkable and incredible legacy. Luang Por Chah dedicated himself to the relief of suffering, real suffering. He set up something that works. He was quite uncompromising. I can tell you, he was a pretty tough character. I've seen him transform from being that sort of genial, laughing, joking old man that you see in so many pictures into being really like a tiger. You didn't mess about here, and you can't mess about if you want to be free from suffering. Luang Por Chah was uncompromising, practiced the Vinaya well, was an exemplary monk, and dedicated himself to the relief of suffering. He really had a compassion for people and gave himself. I remember someone observing him and saying, this man just gives himself to the people who come here. And that was what it was like. And that also, of course, that example is something that doesn't leave me. That dedication, that generosity. So, I think probably my time's up. Thank you very much. กราบขอการคำจะสรุปธรรมเทศนาของหลวงพ่อเคมธรรมโมชาวคุณภาวนาวิเทศนะครับ เจริญพรญาติโยมทุกคนคืนนี้ก็ได้มีการนิมนต์พูดเป็นภาษาอังกฤษซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าผมอาตมาพูดภาษาไทยไม่เก่งแล้วตอนที่มาเมืองไทยใหม่ๆพูดไทยไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้ได้บ้างแต่ไม่ค่อยเก่งแต่ตอนที่มาใหม่ๆครั้งแรกที่มาอยู่วัดนี้ก็ได้โดนการส่งไปวัดธรรมแสงเพชรแล้วก็ต้องได้นั่งฟังเทศนา3 คืนต่อเนื่องและหลังจากนั้นคงจะได้นั่งฟังธรรมเทศนาเป็นหลายพันชั่วโมงที่ฟังไม่รู้เรื่องเลยก็จริงๆอาตมาเสียดายที่ว่าไม่ได้ก้าวหน้าด้านภาษาไทยเพราะว่าจริงแล้วได้กลับไปอยู่ประเทศอังกฤษหลังจากบวชแล้วเมื่อพ.ศ. 2520หลวงพ่อชาได้นำอาตมากับหลวงพ่อสุเมโธไปประเทศอังกฤษแล้วอาตมาก็อยู่ที่นั่นแรกๆคิดว่าจะอยู่แค่2 เดือนกับหลวงพ่อชาหลวงพ่อสุเมโธอาตมารู้สึกดีใจแต่ว่าหลังจากได้อยู่แค่2 อาทิตย์หลวงพ่อชาได้เรียกเราเข้าไปในห้องท่านและท่านได้แจ้งว่าท่านตัดสินใจว่าท่านเองจะกลับเมืองไทยแต่พวกเราทั้ง2ก็จะอยู่ต่ออาตมารู้สึกดีใจมากตื่นเต้นมากเพราะว่าหลังจากได้มาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาที่นี่ได้ฝึกวิธีนั่งสมาธิภาวนาจะได้มีโอกาสตอบแทนบุญคุณที่ประเทศอังกฤษหลังจากนั้นก็ได้อยู่ต่อ40 ปีที่ประเทศอังกฤษก่อนนั้น 5-6 ปีได้อยู่เมืองไทยก็น่าอัศจรรย์เหมือนกันอาตมาก็เดินทางมาที่นี่โดยไม่มีใครเชิญมาไม่มีใครนิมนต์มาแต่พอมาถึงแล้วเจอแต่คนที่มีน้ำจิตน้ำใจสูงมาก
ได้อนุญาตให้อยู่ได้อนุญาตให้บรรพชาอุปสมบทและก็พระฝรั่งอีกหลายรูปด้วยเราอยู่ได้ด้วยน้ำจิตน้ำใจของคนเพราะฉะนั้นอาตมาได้ทบทวนพินิจพิจารณาว่าชีวิตเชื่อว่าโชคดีแล้วมีหลากหลายในชีวิตด้วยแล้วก็ได้เจอบุคคลหลากหลายแล้วคนที่รู้สึกประทับใจที่สุดคือหลวงพ่อชาตอนที่มาใหม่ท่านยังไม่มีชื่อเสียงเท่าไหร่แต่ว่าเคยมีคนที่อังกฤษเคยเจอพระที่อังกฤษที่เป็นชาวอุบลแล้วพระองค์นั้นบอกว่าถ้ามาเมืองไทยก็ต้องมาวัดประพงษ์พอถึงกรุงเทพแล้วก่อนบวชก็ได้เจอเพื่อนอีกคนหนึ่งคนนั้นบอกว่าถ้าอยากเป็นพระที่แท้จริงก็ต้องไปวัดหนองประพงษ์เพราะฉะนั้นเมื่อได้ฟังอย่างนั้นแล้วจะทำยังไงก็ต้องมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นอาตมาตอนนั้นยังเป็นโยมก็เป็นสามเณรแล้วก็ได้เดินทางมาแล้วเจอสภาพลำบากจริงๆแล้วพระองค์อื่นเพื่อนรอบข้างที่นี่หลายคนก็เกิดความรู้สึกว่าคนนี้คงไม่รอดแต่จริงๆแล้วเพื่อนหลายคนไม่รอดและอาตมาก็ยังอยู่เมื่อกี้นี้ธรรมเทศนาเมื่อกี้นี้ได้ยินเรื่องความอดทนอันนั้นเป็นสิ่งที่หลวงพ่อชาได้สอนแน่นอนการอยู่ที่นี่คือลำบากจริงๆเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าสะดวกสบายและสมัยนั้นหลวงพ่อชาท่านจะพูดเหมือนกันสมัยก่อนลำบากจริงๆเดี๋ยวนี้ก็สบายและทุกวันนี้หลังจากนั้น40 ปีอาตมาก็พูดเช่นเดียวกันการเจริญโดยวัตถุก็ดีมีส่วนที่ดีแต่จริงๆทำให้พวกเราคนก็อ่อนแอหน่อยถ้าจะก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมก็ต้องอดทนก็ต้องเข้มแข็งเพราะว่าช่วงที่มีอุปสรรคช่วงที่ยากลำบากจะเป็นเวลาที่เราจะได้ศึกษาเรียนรู้มากที่สุดเพราะฉะนั้นอาตมารู้สึกดีใจที่ได้ผ่านช่วงที่ลำบากปัจจุบันก็อาตมาอายุมากแล้วก็มีความสะดวกสบายเล็กน้อยในชีวิตก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันที่ประเทศอังกฤษบางครั้งคนจะถามว่าอาตมาทำยังไงจะได้ออกบวชในพระพุทธศาสนาเขาสังเกตได้ว่าอาตมาอายุไม่น้อยเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเกิดความสนใจในพระพุทธศาสนานานแล้วสมัยที่ไม่เป็นที่รู้จักในประเทศตะวันตกเพราะฉะนั้นอาตมาก็ต้องคุยเรื่องอดีตส่วนตัวเรื่องชีวิตส่วนตัวซึ่งจริงๆไม่เห็นด้วยเท่าไหร่พระเราไม่น่าจะพูดเรื่องตัวเองมากกว่าแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงคนก็ชอบถามส่วนตัวเมื่อเขาได้ฟังแล้วว่าอาตมาเคยเป็นนักแสดงเล่นละครที่อังกฤษเขามีความรู้สึกว่าโอ้การออกบวชก็แสดงว่าชีวิตมันเปลี่ยนมาเยอะจากการเป็นนักแสดงแต่จริงๆแล้วการฝึกที่โรงเรียนที่สอนเกี่ยวกับการเป็นนักแสดงเขาจะสอนให้เราดูอารมณ์ดูใจดูจิตตนเองด้วยความรู้สึกเพราะว่าเราต้องพัฒนาอารมณ์ต่างๆเพื่อจะได้เล่นบทบาทอะไรต่างๆในการดูอารมณ์ตัวเองหรือว่าในการศึกษาบทบาทต่างๆที่เราจะไปเล่นเราต้องตั้งคำถามดังกล่าวว่าคนนี้เขากำลังพยายามทำอะไรอยู่เขากำลังคิดอะไรอยู่เขาต้องการอะไรบ้างเพื่อจะได้เล่นต่อซึ่งสิ่งเหล่านี้เชื่อมโยงอย่างดีกับคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาก็คือเราต้องการอะไรบ้างตัณหาของเราอยู่ที่ไหนบ้างนี่เป็นคำถามที่สำคัญทุกคนที่อยู่ที่นี่ต้องถามตัวเองว่าเดี๋ยวนี้เรากำลังพยายามทำอะไรอยู่ถ้าหากว่าเราถามตัวเองอย่างนี้เจตนาอารมณ์มันจะชัดเจนขึ้นคำตอบอาจจะเป็นว่าเรามาเพื่อฝึกจิตเมื่อมีคำตอบอย่างนี้แล้วคำถามต่อไปอาจจะเป็นว่าแล้วจะฝึกจิตของตนอย่างไรแล้วสิ่งเหล่านี้จะมีผลกระทบต่อการกระทำต่อไปเราจะทำให้สติของเราชัดเจนขึ้นเพ
พวกเราทุกคนมาเพื่อพัฒนาตัวเองเพราะอะไรเพราะเรามีปัญหาอันเกี่ยวข้องกันปัญหาเดียวกันก็คือชีวิตนั่นเองชาติเมื่อมีปัญหาอย่างนี้แล้วจะแก้ยังไงวิธีแก้ก็คือเรามานั่งโดยอาการสำรวมร่างกายก็นิ่งพยายามตั้งจิตให้นิ่งก็ยากเหมือนกันเร็วเป็นปฏิปทาที่ชัดเจนเรามาอยู่ที่นี่มาดูลมหายใจเข้าหายใจออกดูจิตวิธีเจริญอย่างนี้ก็เรียกว่าทำได้ยากแต่ว่าเข้าใจง่ายแล้วนี่เป็นสิ่งที่เราถือว่าหลวงพ่อชาเป็นอาจารย์ที่ดีมากที่เก่งที่น่าอัศจรรย์คือท่านไม่ให้เราใช้หนังสือเท่าไหร่ไม่ให้อาศัยตำรับตำรามีรายละเอียดหลายอย่างอภิธรรมอะไรต่างๆท่านไม่สอนท่านสอนตรงไปตรงมาแล้วพระพุทธศาสนาเป็นสิ่งที่เปิดโอกาสให้พวกเราได้ฝึกฝนอบรมเจริญตนเองเพราะฉะนั้นอาตมาก็อยากจะให้กำลังใจกับท่านทั้งหลายทุกคนให้คิดเรื่องเป้าหมายบัฟเป้าหมายเบื้องต้นตลอดอย่าให้เป้าหมายนั้นหายไปเมื่อวานมีกลุ่มคณะญาติโยมได้เข้ามาสนทนากับอาตมาแล้วก็เขาได้ถามว่าหลวงพ่อชามีอะไรบ้างเป็นพิเศษจริงๆแล้วตอนที่อาตมามาใหม่ๆก็ไม่เข้าใจเหมือนกันดูไม่ออกท่านมีอะไรเป็นพิเศษทำไมถึงคนต้องมาชอบท่านมากเป็นเพราะว่าท่านเป็นคนมีเมตตาแต่ว่าท่านยึดลักธรรมวินัยอย่างชัดเจนแล้วท่านสอนจากประสบการณ์ของตนเองสอนจากใจของตนเองอาตมามักจะนั่งใต้ทุนกุฏิโดยการอุปถากหลวงพ่อชานั่งทั้งวันเลยสมัยนั้นก็จะมีคนทยอยมาทั้งวันเลยคนทุกฐานะจากทั่วประเทศทั่วโลกเขาจะทยอยมาแล้วก็สนทนากับหลวงปู่ก็นั่งทั้งวันเลยนั่งเฉยท่านจะฟังบ้างบางอย่างหลายอย่างที่เขาเอามาพูดก็ไร้สาระท่านก็ฟังบางครั้งบางคราวคนที่มาสนทนาเขาจะเปิดเผยตัวเองให้ท่านได้เห็นความรู้สึกหรือว่าได้เห็นใจของเขาได้เห็นกิเลสของเขาแล้วท่านสามารถที่จะตอบตรงไปตรงมาจะให้ธรรมะจะให้คำแนะนำที่ถึงใจของเขาโดยตรงอาตมามักจะนั่งคอยดูคอยสังเกตท่านแล้วพยายามเลียนแบบพยายามทำตามแต่ว่าต้องยอมรับว่าทำไม่เก่งเท่าท่านโดยส่วนมากอาตมาจะอบรมนักโทษที่อยู่เรือนจำที่ประเทศอังกฤษเกือบ40 ปีที่ประเทศอังกฤษอาตมาไม่มีชื่อเสียงเท่าไหร่แต่ว่าระหว่างนักโทษก็เป็นคนที่รู้จักพอสมควรแม้แต่คนที่เป็นเรียกว่านักเลงก็ได้คนที่อันตรายหรือว่าคนที่รุนแรงหลายคนรู้จักอาตมาสนิทกันแล้วการสอนในเรือนจำในคุกง่ายกว่าสอนข้างนอกครั้งหนึ่งอาตมาได้นำหลวงพ่อชาไปเยี่ยมญาติที่อังกฤษก็เป็นวันอาทิตย์พอดีตามประเพณีประเทศอังกฤษวันอาทิตย์ครอบครัวมันจะมาร่วมกันแล้วก็ตอนบ่ายตอนเวลา4 โมงเย็นก็จะมาชั้นน้ำชาก็เลี้ยงกันน้ำชากับจะเป็นมีอาหารว่างบ้างญาติโยมญาติของอาตมาก็นั่งในห้องฝั่งหนึ่งอาตมาก็นั่งกับหลวงพ่อชาคนละฝั่งเวลาผ่านไปโยมก็ดื่มชาก็ลองท้องเราก็นั่งนิ่งเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งหลวงพ่อชาได้หันหน้ามาถึงอาตมาถามบอกว่า
ถามเขาสิถามเขาว่าเขาเป็นทุกข์ไหมใจของอาตมาใจขาดเลยใจตกเลยเพราะว่าเรารู้ว่าเป็นคำถามที่ไม่ค่อยอยากจะถามเขาเท่าไหร่วันอาทิตย์ก็กำลังดื่มน้ำชาก็จะถามเขาว่าเป็นทุกข์ไหมไม่อยากถามแต่ว่าโอ้โหห้องก็เงียบเลยญาติก็ได้สังเกตว่าอาจารย์หลวงพ่อยิ่งใหญ่ก็ได้พูดเขาอยากรู้ว่าท่านพูดอะไรบ้างถามอะไรบ้างก็เลยไม่มีทางออกไม่มีทางหลีกเลี่ยงอาตมาก็ต้องถามหลวงพ่อถามว่าอยากรู้ว่าญาติเป็นทุกข์ไหมเขาไม่เข้าใจก็เลยอาตมาก็ต้องตอบหลวงพ่อชาว่าไม่เข้าใจครับเพราะอะไรเพราะว่าคนที่มีชีวิตสะดวกสบายเขามักจะพูดว่าก็ไม่มีทุกข์เลยมีวันหนึ่งที่อังกฤษอาตมาสนทนากับผู้หญิงคนหนึ่งคุยเรื่องทุกข์เขาอธิบายเรื่องอริยสัจสี่เรื่องทุกข์เขาก็แซงว่าดิฉันก็ไม่มีทุกข์หรอกก็เลยอาตมาถามเขาแล้วบางครั้งเป็นไข้หวัดไหมเขาบอกว่าเป็นร้องไห้บ้างไหมร้องไห้โกรธบ้างไหมโกรธร่างกายปวดเมื่อยไหมปวดเมื่อยอาตมาก็ถามไปเรื่อยๆยังคิดอะไรกันยังยาวที่สุดคิดทุกสิ่งทุกอย่างคิดอะไรก็ถามทุกอย่างที่ถามเขาบอกว่าเป็นใช่จริงแล้วสุดท้ายถามเขาว่าเราเป็นทุกข์บ้างไหมไม่เป็นทุกข์หรอกแต่ว่าในเรือนจำไม่เหมือนนั้นคนละอย่างเพราะอะไรเพราะว่าคนในเรือนจำไม่มีอิสรภาพเขาติดที่นั่นให้ทุกคนลองคิดดูสิถ้าสมมติว่าประตูศาลาเดี๋ยวนี้เราสั่งให้ปิดเลยมีคนสั่งปิดประตูเลยแล้วแจ้งทุกคนว่าไม่มีใครกลับบ้านเลยแล้วจะรู้สึกยังไงคนที่โดนตำรวจจับบ่อยครั้งเขาจะพูดว่ามันอยู่ไม่ได้มีลูกก็ต้องเลี้ยงลูกมีงานอะไรทำภรรยาอยู่ที่บ้านแต่กลับบ้านไม่ได้ไม่ใช่วันเดียวบางคน20 ปีที่ประเทศอังกฤษก็ถือว่าเรือนจำคุกก็สะดวกสบายพอสมควรฝนตกก็หลังคาไม่รั่วอาหารวันละ3 มื้อหน้าหนาวก็ไม่หนาวเท่าไหร่แต่ว่าเขาเป็นทุกข์มากทุกข์เพราะอะไรไม่ใช่ทุกข์เพราะตึกอาคารเสนาสนะหรือว่าสถานที่ทุกข์เพราะว่าเขาไม่อยากอยู่ที่นั่นทุกข์เพราะว่าเขาอยากอยู่ที่อื่นทุกข์เพราะกิเลสตัณหานั่นเองแล้วนักโทษเป็นคนที่เข้าใจความทุกข์อย่างดีและเข้าใจเหตุด้วยนักเลงที่เข้มแข็งที่รุนแรงที่น่ากลัวนักโทษที่เคยทำการกระทำที่รุนแรงเขาร้องไห้ด้วยเขาร้องไห้เมื่อได้ข่าวว่าภรรยาทิ้งแล้วเขาร้องไห้เมื่อคิดถึงบ้านคิดถึงลูกร้องไห้เพราะกิเลสตัณหานั่นเองเขาเห็นทุกข์มากกว่าชัดกว่าเร็วกว่าคนที่อยู่ในฐานะสะดวกสบายเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนที่อยู่ในศาลานี้ก็เป็นทุกข์เหมือนกันเป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ให้ตื่นต้องตอบปัญหาในชีวิตต้องตอบคำถามอย่างเช่นเรามาเพื่ออะไรวัดประพงนี้เป็นสถานที่อัศจรรย์เป็นสถานที่ที่หลวงพ่อชาจัดขึ้นมาเพื่อการหลุดพ้นจากทุกข์อย่างเดียวไม่มีเป้าหมายอย่างอื่นแล้วอาตมาได้สังเกตหลวงพ่อชาด้วยท่านสามารถที่จะปรับตัวเองท่านเปลี่ยนจากอารมณ์ที่
ทุกคนก็ได้เห็นในรูปถ่ายท่านก็เป็นลุงพ่อลุงปู่ที่เมตตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสท่านเปลี่ยนมาเป็นเสือโคร่งหน้าดุมาอยู่เป็นพระที่นี่สมัครเล่นไม่ได้สมัยก่อนท่านก็ไม่ทนไม่ยอมรับแล้วท่านเองไม่ทำหน้าที่สมัครเล่นเหมือนกันท่านยอมเสียสละแก่ทุกคนที่ได้มาที่นี่อันนั้นเป็นสิ่งที่สำหรับอาตมาจะไม่มีวันลืมสรุปว่าคงจะพอสมควรสำหรับวันนี้ก็อยากจะฝากเรื่องนี้เป็นข้อคิดก็ให้กำลังใจไปด้วยก็คงจะยุติเพียงแค่นี้เอวัง